Sri Paduka Betara Hyang Mami. Riwus panglara kadikanang Ongkara Ratna Madrem Sunilaya. Pamakandi tapuan kekening ikanang cakra bawa. Upadarawa buang tulah pamidi. Mapan wani kang ulun panglakonaken sang sampun amor ring acintya. Wani pangurip katatuaning lingganing tatwa prani. Om moksah lara moksah wisya. Wisyaning dewa, wisyaning betara, wisyaning buta, wisyaning manusa sakti. Teka sirna teka pupuh. Manadi Sang Hyang Ayu Narawerti nama. Tansah Sang Hyang Kawi Swara Murtina tansah yata mungel kunang tatwa caitya. Warnanan daya. Ri kakanan ira sira. Déwa Anom Manggis Gumi. Para wénten ikanang alas bengkel. Panglaraken ikanang tapa yoga semadi. Luir mautama. Luir mautama yogan ira sira. Déwa Agung Manggis Kuning. Luir dumilah téja, téja para wénten ikanang akasa. Wantian caritayang mangkin wénten anak luh. Setri mawerna anggota lampah ira sira. Déwa Agung Manggis Kuning. Aduh. Déwa, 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 Déwa. Déwa Anom Manggis Kuning. Sayuwakti dahaning apekik pisan. Bagus, bagus sayuwakti warnan Palungguh Déwa. Sané mangkin titiang mapinunas ring Palungguh Cokor I Déwa, titiang dot, titiang dot ngiring sapamargan Palungguh Cokor I Déwa. Tiwaking, tiwaking, lulut tresna asih Palungguh Cokor I Déwa ring titiang, titiang Ratu. Uduh Déwa Setri Mawerna. Yan mangkana pinintan Déwa yan mangké antekaken. Sigra-sigra. Wantian sira. Déwa Agung Manggis Kuning lulut sih kelawan sira Setri Mawerna. Samangkana. Pakarwa sampun lulut sih duur kadianganing Semar Ratih Kalantara. Ori wau mangkana. Wantian. Wong Setri Mawerna matembakaken Widyadari. Duh, nanak, nanak. Déwa Agung Manggis Kuning wong ing adiga. Wir kadi pradipyaning para déwata maruwénten kanang puncak ing Mahaméru. Ya niki hana. Waican siramu ya bapata, awehaken kanang senjata mautama. Samangkana. bius asuci laksana ring bulan luah. Yang wénten kayu anyud tumiba ring I Gusti Pinatih kayu paha. Ping tiga taruné punika anyud ring kawéntenan luah. Merawis, merawis kayuné punika kawangka kapurian. Uri makana adian. Wana senjata mautama. Marwénten kanang duwé niki kanang taru. Samangkana. Sané mangkin caritayang kawéntenané irika ring wewidangan Alas Bekel. Wateking waduan ira sira Déwa Agung Mangis Budi. Waduan ira Sikep Penambun. Wateking ning Watekaning truna pringgating sampun sigra-sigra. Mreput ing perwedekanan praja Menada. Mangkana juga, paliwaran ira sampun siaga tumrepeking marwénten kanang praja Menala. Luir ayu-ayu rupanira. Pangawakene kanang sekar sami muruban. Luir nudut-nudut sang manah yan akaton. Sira Karyana Patih sampun tumrepaken para wénten ikanang paraja. Wibawa mawibawa ri kakanan ira sira Karyana Patih. Yayi, yayi. Nggih, Kaka Singgih, Kaka. Loh, pinaka lumobi, kutelempung sira kakanda. Oh, aduh, aduh. Ora sadu raga, ora sadu raga. Oh, aduh, semawa. Wan semawa. Ri mangkana sampun sesek penuh ikanang paseban. Sira Déwa Agung Mangis Kuning. Iniring sira seterenira. Sira I Gusti Ayu Pinatih Pahang sampun tumuda juga. Para wénten ikanang napas kayu. Wir kadi anganing Semara Ratih nyalantara kiri-kiri jagat. Sang Raga Pradnyan, luir semita manis tangan cakup madu darwa. Dawa kalih sampun ayah. Uduh, Yai Mas, anak buku Déwa. Adi, adi Gusti Ayu Pinatih Pahang. Satmaka Widéwa pangantungang jiwa, pramanan beli adi. Beli ada né dini ngawewengku di alas Bengkel. Pang sing nyén ulian né nyén rereh kawibawan anaké buka adi, kapitresnan adiné marep tekén anaké buka aji. Inggih Ratu, Ratu Déwagung. Yan sakadi pawacanan Palungguh Cokor I Déwa, duh kapan titiang tuna yatna, titiang sairing saidup samati ngiring Palungguh Cokor I Déwa kawéntenan iriki ring alas Bengkel. Ari mangkana, saturan ira sira Raka Riana Patih. Oh, inggih. Aratu, Aratu Déwagung. Pidaging mamitang ugra titiang purun parasangga ngojah sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Aksi titiang tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa luir kadi Sang Hyang Surya. Ri kalaning mamedang jagat saking purwa. Luir madu darwa. Yan pinih kangkat. Napi sané jagi pacang kabaos Palungguh Cokor I Déwa duaning puniki sampun sami tanda mantri katekaning wadwa sikep sinambun truna pringgading sampun siaga Ratu durus, durus mawacana. Ari wau mangkana luir ngojah sira Déwagung Manggis Kuning Madru Darwa. Uduh paman, paman. Beneh pesan buat atur paman. Ané jani sawiréh gelah ada né dini ngawewengku di alas Bengkel paman. Tuh, ané anggon gelah gagita. Luir ikanang petak jana, panjak-panjaké makejang suba, suba masih pada ngiring lampah anaké buka gelah dini di alas Bengkel. Ané jani gelah dot pesan lakar ngelila cita macecingak, tedun, tedun ka petiti siring paman, nelokin panjak-panjaké di wewidangan alas Bengkel. Oh, Ratu, oh, Ratu Déwagung. Wah. Yan nirgamayang titiang Palungguh Cokor I Déwa luir sakadi sira Sang Hyang Danarjana waluya Sang Hyang Kresna Palungguh Cokor I Déwa. Yan sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa, sampun sumanang saya. Titiang jagi pacang ngiring, tedun, tedun ka petiti siring. Yan indik pikayunan pikamkam Palungguh Cokor I Déwa sampun becik pisan. Sakadi anaké metenging tebu, nénten tebu kémanten sané kena toya, nénten tebu kémanten sané kena uwih. Katekaning trena lata muang jenggalma kateka padang buit-buit taler keni toya. Wénten, wé punika kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa ngawewengku alas Bengkel iriki. Uduh, uduh paman. Nah, yan kéto nyén atur paman kéwala gelah. Yén sing maan macecingak tekén ia i panjak-panjak, gelah sing jelakar kelas karya dan paman. Inggih Ratu Déwagung. Yan sapunika durus, durus pamarga. Wagiak titiang sira Raka Riana Patih ngetut puni lampah Palungguh Cokor I Déwa. Titiang. Ori mangkana sira Déwa Agung Manggis Kuning, beduh, tumrepaking prawetan kanang praja menara. Yai prasabaya nananing pariyata. Enak sira, sira mangkin agen ri lampah sira. Diceritakan di Alas Bengkel. Hutan yang sangat lebat. Beraneka ragam tanaman tumbuh dengan subur di wilayah Alas Bengkel. Mani bojog setata ngelah hamah-hamah. Eh, Déwa Ratu. Punika taler ri kita sangsa yang selalu. Bah, taler ri panjang. Di macan ipun ngerap tetedan. Di kambing punika taler di lembu. Biasane lembu nak mesiat ngajak i macan. Betul. Dong Déwa Ratu, jag mula saja nganggo apa to? Nganggo apa Alas Bengkel to? Ah. Padarmane iraga dadi petani to. Apa to geginan petani to patut jemak jani swadarmane iraga dadi petani. Ci, ci, dingeh ci né apa né orang cang ngerti ci. Ya, jenang ci, ci, cara nak mara bangun kita jenang ci. Aduh. Nah, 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 jero klian, jero klian, jang palakat gedé, kan. Makanya jero klian tempat pukul bulus né, apa benda batu, apa ada. Yé. Jani jadwalé mula tedun masyarakat, bakal rama alas bengkelé tedun lakar ngresik. Nyén awah. Ida Anaké Agung lakar rauh. Sebenarnya cang kat ngucapin selamat. Selamat ulang tahun Kota Gianyar yang ke-253. Tepuk tangan, tepuk. Wih, tumbén jani cang, tumbén jani cang ngeton Pak PJ, jak mula saja ganteng, gitu, boy. Jak tolih cang di apa adané, di foto di baliho ganteng, yéh, ternyata aslinya jauh lebih ganteng. Ini mara kanggo. Inilah sosok pejabat yang manunggal dengan kaula. Kaula manunggaling Gusti, Gusti manunggaling kaula. Turbo turun ke bawah. Sosok pemimpin yang senang terhadap seni. Pada prinsip makejang, makejang insan hidup di bumi ini harus berdasar dengan seni. Karena seni itu berasal dari kata senang. Nah, nah, nah. Ada yang itu? Apa kan kegawaan sini? Nah, di Pak Dodlon ni, di Pak Dodlon ni, tinggal di sini Pak Dodlon ni. Apa-apa cina? Arit, apa cang arit, arit. Nah, ada pak itu. Di pada jana-jana, pada jana apa beci? Oh, di pada jana-jana apa beci? Cak onyang apa arit ni? Banyak binatang tumbang naik gigit dia, awan dia kal. Duh, sorry, sorry, sorry. Nah, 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 nah. Berbiasa ngejek kerja. Jemak kayak ini bikinan dia lagi jadi petani, dia mula hidup ini di tengah carik. Ayo, ayo, ayo. Nah, Bang Gedo melan, dia seketor, dia seketor, struk aksinya. Hei, hey, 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 hey. Oh, Bang Seng ngigel kan terus, kalau Bang Seng magaé kan, udah begendeng, Bang Mat, udah begendeng. Nah, Bang gitu, Bang. Oh, Bang Mat, masih raga menghibur diri. Begitu, jangan Bang pada mengejar, nah, tetangga. Mau sana, Bang Mat. Magaé, Bang Mat, masih ada. Nah, nas pedak, kolot ci, dia timpal magaé, ci, bengong, ci, cara sampi mabelih gong, kolot ci. Duh, nak kéngkén, ini jak sentimen pribadi, dia. Apa beda pelih cangé? Jak sedada cik. Puh. Da, cik biang ini. Tradisi biang itu bahasa kanggo jadi. Hah? Cai dadi generasi muda, da, dadi generasi muda, apa saudara mati yang dadi petani cangkul, terjemah. Ni suba gaén ragané utama tu. Mawen nang ci. Aura ke kan timpal dia cek jenang ci cek adéna sapi kan. Aduh, aduh. Nggih, nggih, jero kelian, nggih, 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 yén sampun keputusan jero kelian, ya titiang seiring, nggih. Dan dengan mangkin kadang jero kelian naung pesopiah masih teken para luh-luh. Mangkin luh-luh kau malu yuk, luh-luh kau banyak sekarang nek bayu magaé. Yeh, saja, saja. Aduh, cek jagat ya. Asal muka datang tak lulus ke mana, gitu. Iki sing ngontelang giat gini loh. Dewa Ratu. Setata, setata wéh beli. Main, main bawa lu beli. Nah, kéné ba raga jak setata. Mara dadi kaum luh kadéné raga kaum paling lemah. Nah, ngoyong-ngoyong jadi ni, ngoyong. Tangkel motor ni jak jero kéan. Héi, jero kéan, ayo malu. Nah, kéngkén cina jak baé dadi lima cang. Nah, kéngkén kena lu ni, kena lu. Héi! Dong sing pesan jero kéan ngajiang tiang anak luh. Kadén jero kéan tiang niki nak luh dikéténg gila dua. Haéng munyin dida senték, senték munyin dida. Yén sing ngiluh dikéténg gila dua, nak luh jelu. Dah, mémé dong Déwa Ratu cek di mekak umum jero kéan melecehkan kaum wanita. Jero kéan pang uning, di mana wanita itu dilecehkan, di sanalah kehancuran terjadi. Puh. Aéng, aéng, aéng ngomong ni. Ngomong ni cara Gedé Pramo ngomong ni. Iya tuh. Di mana wanita dilecehkan, di sana kehancuran terjadi. Yén jani ngomong sing dadi ulian teori kan, apa buktiné? Lah, ini bukti. Yé, jero kéan sing nawang. Mawinan tiang maning orang kita kena ada buktiné. Dugas malu ada wiracarita, Ramayana carita, Déwi Sita diculik oleh Ida Sang Rawana, to. Ya kedon Ida Sang Hyang Wisnu, matlemahang Sang Rama Déwa, to. Ya kancur rangkara murka. Oh, saja cara omong ini. Ditu masih ada yén di cerita apa adané pewayangan Mahabharata? Di Bharatayuda, Déwi Drupadi dilecehkan oleh 100 Kurawa, alung nih Déwi Drupadi. Hah? Déwi Drupadi ternyata terjang jenengné kesa. Bah, agam ngenying. Wak kéné jeneng bangkiangé, pada bangkiangé cekal guna layu, nya cekal guna embut bangkiangé. Aduh, mabet-mabet lagi nyaingin Déwi Drupadi. Oh, saja, saja lu. Nah, jani mawinan jero kéan apa adané ngaukang nak buka nyai dah. Iraga dadi panyak-panyak dini. Panyak tata gitu anaké agung Déwa Manggis Kuning panginawang dah. Ida madué senjata né mautama paican para déwata. Ané ada ditu di pucaké Mahaméru. Pusaka to ané madan Ki Baru Kama. Ulian senjata to ba Ida ngawa beku dini di alas Mekel. Sing ada nak bani. Nyén sing ada bani. Sawiréh kita kasatria ané mula awir puja to panginawang. Nah, jadi nyén nawang. Nyén nawang nyén Ida tedun macecingak nyén. Nyai sawiréh jani apa adané ngaba sampat ni, sampat-sampat ni lulu dadi pemerintah Ida Guru Wisésa suba nerapang ané jantan apa adané jani. Yén ada lulu plastik, penuang beduru lulu plastik. Yén ada organik, penuang beduru organik. Yén ada apa adané residu, residu soroh plastik, plastik, soroh bok, ané kéto, jag to penuang. Jani Guru Wisésa suba nerapang. Yén ia bani-bani, ngentung nglulu ngawag-ngawag, jag pasti kekenén dana. Mawinan cang nyobiahang nyama braya jani. Yén ba iraga respek tekén lingkungan, dingehang bijak. Yén suba iraga respek tekén lingkungan, sinah lingkungan to lakar respek tekén iraga. Mawinan panglingsir-panglingsir panginawang. Suba ada ané madan Tri Hita Karana. Tri ané madan telu, hita ané madan penyebab, karana madan penyebab, hita madan keseimbangan, tetelu ané ngawining seimbang guminé. Apa besik? Priangan. Yén raosang priangan sing nyandang cacaring bin, sing nyandang buin bin nak Bali to. Jag pasti Bapak ajak Purnama Kajang Kliwon, ajak setata atep. Atep rerainané. Ané perlu iraga pertiaksayang, awong ané. Kénkén iraga bersosialisasi. Kamu adalah aku, aku adalah kamu, tat twam asi to. Ané paling penting, pelemahné. Yén iraga jani pelemahné, jag patut pelemahné to patut bersih. Ha? Yén suba pelemahné bersih, sinah entik-entikné lakar tumbuh subur, to iwasné to. Jak apa celak ini tuh? Jak carang né tuh celak ini di alas Bengkel jak mentik. Oh, ini di jagat di alas Bengkel néné pang nawang tuh. Jak kunyit celak, mara celak kunyit tuh bin buan bertumbuh dadi kucit. Begitu kucit tuh celak jak buah dadi saget babi guling badé egi tuh. Ada. Ulian tuh masih ada ulian nyelak kucit dadi babi guling terkenal dah jagat banget. Jak guling di jak kadén, kadén beli babi guling kemo ke badé egi. Jak pah, jak cang kadi sembilan kemo belanja jak paling siori cang jak tulang-tulang lagi man. Nah, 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 nah. Jani pang sing magelo, yén nawang Ida Anak Agung jak ngebles rauh nya. Dap-dap. Mara resik, jani mara resik, jak makejang. Duh, yén asapunika jero, jero wayah titiang sairing nah para lolo jak makejang jani jemak, jemak sampat ajak mara resik jani. Turah cang Ida Anak Agung rauh. Ni suba Ida jak mula, Gusti manunggaling kaula, kaula manunggaling Gusti. Jak tedun di depan. Ratu, Ratu, Ratu Déwa Agung, nawang-nawang titiang. Menawi ta basa wasitan titiang iwang, matur ring Palungguh Cokor Déwa, ampurayang titiang, titiang. Aduh, banyak-banyaklah. Marasa bengong anaké buka gelah. Nganten ing cai sagilik saguluk sabayan ratu paras paros arpananya. Nah, ki adi astun yén japi dui cai dadi petani. Nak gegawén petani tu utama yén kaucap ini di bumi, ngawi kasuksesan di kanang jagat. Yén sing ada petani, nyén kaurin ngai baas, nyén kaurin mula padi. Nah, mawi nang ajani jak makejang tu ngelebutang tu nistang gaé petani tu. Mula tuah. Panglingsir, panglingsir raga sané ngicén. Man, paman jak makejang. Yén buka jani lantas suba uling makelo ajak gelah paman mai jenek dini di kawa buku. Suba luung ngalas ni ngemang ané madan kauripan padéwék paman makejang. Kéto masih paman ngreresik serahina timbal balik ialah kéné manusa suba ané madan batu. Ané dadi lan gaé salu, lan gaé wisma, gelah masih lakar ngai. Ngai padunungan dini di alas Bengkel. Kata sebab, melang ninggalin pawacanan anaké buka gelah. Saking mangki kateking dilaga yén nyak luung yén padunungan gelah dini di alas Bengkel, jagat ini madan jagat Beng. Makana, makana ketakuan itu. Sira Déwa Agung. Inggih, inggih, Ratu, Ratu Agung. Yén sampun sangkaning pituduh Palungguh Cokor I Déwa, yén sampun sangkaning pituduh Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang ring parabanyak titiang sairing. Durus, durus mawacan, durus Palungguh, Palungguh, Palungguh Cokor I Déwa. Ajeng maan tegep né, Dul. Ada mula keneh cang mula kel ngaé umah, jak ada pawacanan Ida Anaké Agung. Nah, jani pah gaé. Yén iraga kel ngaé parhyangan, iraga ngaé sanggah kayu téwél anggon, kayu cendana anggon, kayu cempaka anggon. Nah, to, to. Yén ngaé umah, kayu jati anggon, kayu sentul adi masih anggon, to, to. Nah, jani pah gaé. To, né delod-delodan ngalih kayu. Ané dajan-dajanan ngalih batu. Saluiring batu, batu bata, batu paras, batu bulir. Sia ngalih. Anggon dasar pang kuat bangunané. Wah, nah, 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 yén begitu saja tiga-tiga. Titiang sairing, titiang sairing, begitu. Aduh. Ari tanang mangkin baru di kanang jagat dan bukit jagat Buleleng. Mana ada? Wirnian wad-wad ira I Gusti Panji Sakti tansah masuk kekuat sampun pada siaga. Luhur, luhur, beda ikanang istakala. Ini. Wah, tonton, tonton, ini keramat ira sira, wah, ira sira, Ki Gusti Panji Sakti. Masuk kekuat, Widana Jaya, Wirya, Wirya, Wah, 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 wah. Oh. Wah, siapa ini, Pak? Sira, sira. Cokor Widi. Déwa Gusti Panca Sakti Pancarawan. Wirkadi Sang Hyang Yama Dipati tumerepuk ing perwétan kadang raja. Bergeger, geger, ikanan pertiwi alam, bakal hilang aja. Ampun tumrepaking sira Gusti Panji Sakti, matur Rangga Rianapati. Maduh, maduh, pati aturnya. Aratu, Aratu Déwa Agung. Daging mamitang lugra titiang purun, purun matur ring Ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Purmaning aksi titiang, tuun titiang antuk wedanan Palungguh Cokor I Déwa, luwung kadi Sang Hyang Surya, sinaput dening méga. Menawi wénten sané pinih rahat kapikayun, durus, durus picayang ring titiang. Uri mangkana saturan sira Rangga Rianapati. Paman, paman, paman patih, kajang makejang. Enak muakakena telinga kalih ke kaya mangke beng-beng, beng-bengan kuping paman ajak makejang. Keto masih waduh ani ulun pasukan kuat. Sampun kelokah widaga marwénten kanang ratu. Nini, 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 luur kadi. Atur itelik sandi, luur kadi uletik kuat sewedek. Ditu koné di alas bengkel, ada koné satria pinih sakti matur gama awir puja. Ané mapesengan I Déwa Agung Manggis Kuning. Ané jani paman, yén ada anak sakti dingeh gelah, jeg genit batis gelah, jeg genit liman gelah. Dot, dot, anak kebuka gelah, minta nang nyén ya ada anak sakti dini di jagat Bali. Puh. Singgih. Hei. Ratu, oh, Ratu Déwa Agung. Iya, nah, sapunika sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Wah! Yéki Raka Rianapati dadah ri kalaning bayu, aturnya maduh pati. Iya, nah, sapunika ngiring mangkin, ngiring mangkin. Mrika maselah ring pawedangan alas bengkel. Wah, man, man ajak makejang. Keto masih waduan ulun pasukan kuat ajak makejang. Jani enak amit ada kena juga ikanang asti, Gajah Gajendra di Demak. Lakar ngleboning ngrejek minakadi alas bengkel. Wah, diatur mangkana. Singgih, singgih. Wah. Wah, ih, watek waduaning ulun pasukan kuat ajak makejang. Ané jani, satondén Ida Anaké Agung lakar lunga kema maseselah. Mai malu, cai katekaning Gusti Patih kema maseselah malu. Apa saja cara ortané, apa saja cara atur telik sandi, ada anak sakti, ada anak pragyan ditu di wewidangan alas bengkel. Wah, yan mangkana rika paduka, wateking wadu bersama lumaris, lumaris, lumaris. Ci bawa. Ané Pak Lot, ané Pak Lot, ané Pak Lot, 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 Lot. Apa paman di kayu? Oh, bo, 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 bo. Kayu apa, Ci maan? Kayu apa? Pokoknya kayu kéwé, lado, kayu cempaka, maan mesti dong. Oh, tuh, tuh. Yén téwé lah dadi anggon rumah, yén cempaka cenano anggon di periangan tuh. Nah, tuh anggon kayu kelor, sing dadi anggon kayu kelor tuh. Oh, sing dadi anggon kayu kelor, sing dadi. Ya, ini pada jalan, pada jalan ini, nah, batu apa, Ci maan? Batu apa, maan? Wah, iya, iya, liu aja pada tuh. Batu péré, batu yang, yang batu. Ah, yang batu orang Ci. Cing, sekan nang ada batu, batu bata, tuh, batu paras, tuh. Nak buat titiang ni raga kén panglingsir, tuh, sing ada dua kén panglingsir ada pidan, tuh. Yén ngaé wewangunan periangan harus nganggon batu bata. Harus nganggon paras. Oh, adi kéto, adi nganggon batu paras, adi nganggon batu bata. Yé! Konsép iraga dadi agama Hindu ané madan Tri Dhatu. Bata to nanya bawakan merah. Paras to putih. Man telop, man telop, man telop, napa man telop, man telop né? Yé, telop né yén idang jai ngraman bentuk, to selem. Mawinan konsép Tri Dhatu to sing dadi kutang. Sakti to Tri Dhatu, to, to, to. Man ci jak batu apa kan, Ci maan? Oh, batu bulir kan cang mana? Udah, Ci ngomong batu bulir kan? Iya, ngoncang, ngoncang ipung nas lian. Hah! Oh, ci bani-bani kén kian, ci kian, ada bang ci kian, ada paling geli tu. Ya, dah, gila mau ni ngawang-ngawang. Nah, itu. Yén suba mapunduh jani piranti-piranti itu yang, jani alihang déwasa tu. Alihang déwasa pang luung pajalané. Yén alih déwasa, jeg di kala pragat anggon, jeg apa, cuma jeg pragat. Duh. Ini nih kadung itah merta nih. Oh, waduh, kadung itah merta nyanan. Nyanan ketel anu pan Ida Sang Hyang Toya. Sing engkén. Apin ngetel Ida Sang Hyang Toya tu nak anugerah tu. Tu ané ngadepang akasa kalawaning pertiwi. Yén sing ada Sang Hyang Toya ané ngadepang akasa jak pertiwi, yén koné sing ngadepang, ha? Mara ujan kadén ci nak usak tu ujan tu berarti berkah tu, rezeki tu ujan tu. Mawinan yén cang jumah tu ngadepang pertiwi jak perusa jak perdana, yé, men ngadepang tu. Matemu perusa jak perdana, cerit kita pesu yé. Kacai. Aduh, aduh. Aduh. Duk baca melo, duk, duk cang-cang, duk cang-cang. Bah, pas dunia ni ci ngebut nasi mapeti di duur, nu orang layar pasang dia. Apa? Lom-lom ini pada kau ni kan, lo? Ah, bo abang nasi beli. Iya, aduh, beli wayah, ini, ini. Yang pemagenep, yang apa, tu, toleh, toleh, tu. Toleh, toleh, yang suba ngaba nasi magenep. Nah. Apa kenapa nyini? Apa kenapa nyini? Iya. Yang bang apa bé magenep? Mih, kéné bén nyi tu. Bé, bén nyi sing kéweh. Apa madan sing kéweh beli? Bén nyi sing kéweh, aluh. Bé taluh. Aduh, Kang Wang, beli Kang Wang, sida bén tiang lepeng di peranten. Oh, ni apa ni nama kaput ni? Yé, ni bén nyi ni bé makebar ni, bé makebar ni. Apa madan bé makebar beli? Nginang, nginang. Pasti mau bé pinang ni makaput ni. Aduh, Kang Wang beli apa ya bén sida tiang lepeng. Ayo bé pinang ya siapa tu? Aduh, nista san maman ya tu iraga Kang Wang. Fried chicken. Kentucky Fried Chicken. Burger. Nah, ci man sok hamburger, cang lam sé. Ci hamburger, cang sagar bén canet. Aduh, yang penting ci tu madan kena pengaruh luar ci tu. Pida-pida nak bojang, nak baduag-duag, pun sing ngisir ci tak mara jani cawa lekat di galung, nak apa ada ci ada tu. Nah, Nah, jak barangin apa ya ada, jak barangin di rumah ya. Ha, ya apa ada sing sop ya tu. Ha, jak mengasuh ni jak onyang makan, makan, makan. Hei. Nah, nah, nah. Woi. Aduh, aduh, woi. Ini apa beci ni, do? Iya, ini apa angin ni? Iya, ini apa angin? Apa madan apa angin? Oh, apa angin? Gebir, gebir, gebir. Jani raga makan suba tu. Jani lan turun pegaé. Wah, sing makan kan pegaé sing berangkat. Apa sing berangkat, ha? Uh, saja, saja. Nah, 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 ibu kena jalan. Sigra, sigra pada pertiaksang jam kerja. Awas, awas, rika kanani kanang watek ing jana. Yo, yo, yo. Sing dadi raga tenang, tenang, antep nak kini tenang. Sing dadi emosi. Sing dadi emosi. Ayo, ayo, ayo. Cang, cang, cang kelakon, cang kelakon. Wih. Hei. Jero, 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 jero. Yén dados titiang mataken, jeroné saking napi? Sahasa titiang ngeton jeroné titiang cara siap marejuk. Oh, apa madan siap marejuk? Oh, apa madan siap marejuk? Siap marejuk ni doang, Ji. Jak sengap. Lihat ke sengap. Beli je, Ragon. Apa kali amai? Eh? Wah. Beri mangkana saturan sira jaru. Cai, cai, wong-wong alas bengkel. Mirip saja cai sing nawang. Manira sing jadulian. Rakaryana patih tapeng wijang marawutan ikanang jagat lir bukit, jagat Melilit. Sing jadulian anak buku kelah, mai do. Nyelahang, nyelahang koné atur telik sandi. Marawutan ikanang jagat lir bukit. Aduh, koné dini di wewidangan jagat alas bengkel, di alas bengkel anak paranyan sakti Maduragama. Ijen. Saja cara bunyi telik sandi anak buku kelah, saja mirip cara ortoné ada anak paranyan ini. Wah! Yén jak nak sakti takon ing jero. Yén nak paranyan takon ing jero. Jak makejang nak sakti dini di wewidangan alas bengkel. Jak tinggal dipilih. Yén kena jero ini mak, onyang sakti dini. Raga beli sakti no. Ya, dia stun kini tulang hanya dibalut oleh kulit saja, tapi jangan, jangan, jangan khawatir. Mati kan sing lain nih. Pindah gas di, jak di jalan, rumah, jak sabuk bomangan, sabuk keliling tuh sing kengken. Wah, yén saja mula saya sakti. Wah, masuk ke gua kejam gila. Sinayang bakti cai ini tes, teman ini tes. Yén mula saja ya sakti, mula saja. Atur niang sira telik sandi. Tiga sigi. Oh. Aduh, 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 aduh. Ai, ya saja, ada jauh yang main lawan. Wah. Wah. Aduh, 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 aduh. Ini kalau saya tuh. Aduh, aduh, oh, oh, saja, saja. Undeng-undeng ring Ida Gusti Patih saja mula ada anak sakti pradnyan dini di widang alas bekel. Gusti Patih. Ratu, Ratu Gusti Patih, sayuwakti sakadi atur rikanang telik sandi. Wénten anak sakti pradnyan minakadi sikep penabuh teruna pring gading ngarepang mapag ring kawanan titiang, Ratu. Nah, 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 yén kéto, duh, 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 cai Sumanangsaya. Jani, jani gelah lakar matur ring Ida Palungguh. Wah. Siki, siki dia. Paman, paman ajak makejang. Sauré suba saja ada anak sakti, dot mula saja gelah lakar maseselah kemu ka alas Mekel. Jemak, jemak kajaha ditu di jagat Purwan. Makana, siki dia, siki dia. Aduh, manis, aduh, manis. Ampun pupuk bunuh ikanang asti sedaya. Ah. Wah, waduaning ulun prasamu. Enak-enak renguakenu. Wah, ningehang, ningehang pawantuan anaké buka gelah. Sawiréh dini di alas né gelah ngejang gajah, medem bangun gajah dini, pada bekas. Yén alas né dadi désa, lakar adanin gelah Désa Bangun Liman. Sawiréh gajah dini medem bangun. Saking mangkin kadekaning dilaku. Alas né madan alas Désa Bangun Liman. Samangkana. Wah, wah, waduaning ulun prasamu. Rikalaning ngungsi alas Bengkel, mantuk-antuk ngenas gajah di jalané. Pada bekas, saking mangké katekaning dilaku, yén madadi désa, bumi dini madan Désa Antugang. Samangkana. Wah. kanang alas bongkol énak mangké. Amé tak geni kanang geni. Amak api dia punyal punyal alas bongkol. Wadian mawas-awas sira Gusti Panji Sakti. Wah, Paman. Kéto masih pasukan kuat aja dia. Sawereh sing ada. Déwa Agung manggis kuning lan silahang-silahang bén kepada siring silahang pangbakat pangbakat ketemu kelawan sira. Déwa Agung manggis kuning. Sama dia. Awon pamarginé Ratu. Sami alas mekal kadunyal aduh. Waduang Ida, I Gusti Panji Sakti. Tur maning umah titiang salu sané wau pragat taler kadunyal aduh. Arta brana minakadi bas nipis taler kajarah aduh waduang Ida, I Gusti Panji Sakti Ratu. Ya. Ri wau mangkana mangananya dari wasida. Iya. Uduh. Cai, cai banyak-banyak lah banyak. Do cai sebab ni mirip mula gegodan anaké buka gelah jenek dini di alas mekal. Gedé gegodan, gedé yasan anaké buka manira. Gedé masih gegodan. Yén mula tuah piduduh Ida Sang Hyang Widhi. Do cai semenang saya. Nah, ané jani dadi pangidih gelah, ubading, ubading nyama brayan cai ané kena kasakitan, ané kena kalaran, gelah lakar maguda sira Gusti Panji Sakti. Inggih, Ratu, Ratu Dwagung, yén sampun ikut titiang mapamit. Wah, singkir, singkir. I Gusti Panji Sakti Nata. Bawa serika kanan kanan sira. Ampun bapak rika kanan kanan. Sira waduan dira. Alas mekal katekaning waduan dira I Gusti Panji Sakti. Gedé. Déwa. Déwa Agung Manggis Kuning. Bah. Jak mailah minakadi titiang rereh I Déwa dong. Dong jak dini Déwa madunung. Bah. Mirib I Déwa marasa, mirib I Déwa kasor. Marasa suba mirib I Déwa jejeh ngarep anak buka titiang. Titiang saking duh, saking lir bukit, saking Buléléng. Mula tuah mikayunin mintonin kawisésan I Déwa deh. Uni Déwa Sakti Pelatihan Maduragama dini, dini mamidarma jagat alas Mekar. Wau mangkana sojar nira I Gusti Panji Sakti. Iya. Duh, Déwa, Déwa I Gusti Panji Sakti. Wah, marasa angob titiang. Nganten minakadi sampun ngrauh I Déwa né. Sahasa nunggangin minakadi gajendra, nunggangin gajah saking lir bukit. Kéwala, yéning kéné, yén asapuniki pamargin I Déwa né, sahasa I Déwa nunyel minakadi alas bekel, mamati-mati wong tanpa dosa, tur maning nyarah minakadi titiang ngelah banyak irika ring wewidangan alas bekel. Niki sané mawasta satria. Dong jeg nista pisan pamargin anak ibu I Déwa nyedayang wong tanpa dosa. Menawi yén I Déwa sakti prabyan pepek ring angga sarira, cepek ring angga ring siwa dwara, sampunang macenik-cenik, sampunang banyak tiangan yén I Déwa. Napi wastané mal-mal. Yan sakadi anaké majejudian, yan sakadi anaké matajen, ayamé sampun setata makecel, ayamé sampun setata mabobong, ngiring. Yén sayuwakti pradnyan pepek ring angga sariran, ngiring mangkin tohang-tohang kawisésan I Déwané, kawisésan titiangé niki ring alas bekel. Wah! Dua. Déwa Agung Manggis Kuning. Yén kéto baos I Déwa nenah. Titiang saking lir bukit, I Gusti Panji Sakti, sing ja mundur napak serung repak bau kiwen, mastaka tumiba barikanang siwa doang. Wah. Nggih, yén asapunika, ngiring mangkin sentokang kawiadnyanan. Wah, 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 masuk ke gua aja tidak. Kita sikap pinamun enak mangkin. Sigra, sigra, kula sakira sikap. Watian perang akan lawan sira iki Gusti Panji Sakti. Oh. Enak bagus tuh. Hah? Wah, Tuan Déwa Manggis Purba. Padulungan patut bebas ya. Jadi ya. Déwa, Gusti Panji Sakti, dari kanan, dari kanan. Déwa Agung Manggis Kuning, kowe jelaken di kanan aji pangliputan. Suara ngene kalau ada buah. Mataken buka. Yan sira Déwa Agung Bengis Kuning muncul akan ikanang awisésan panglipunan. Déwa Agung Manggis Kuning. Énak mangké tanding jurig ksatria lawan ulun kai mangké. Ayo kita ngwijilaken ikanang panglipunan. Déwa, Déwa, Gusti Panji Sakti. Yan tuhu-tuhu kita pradnyan mangkin sigra-sigra sentokaken kawisésan ika. Wah, baris. Sigra, sigra. Yan apilayu sira I Gusti Panji Sakti. Apan alah, alah kinirang sira I Déwa Agung Manggis Kuning. Mangkana, andian sampun sida sira Ki Agung Manggis Kuning. Angepet patinaken ikanang sira gajendranira sira I Gusti Panji Sakti. Waduh, di gunung. Agung Manggis Budi. Apan sampun sida pejah pajendran Ida sira I Gusti Panji Sakti. Wadian. Ini wangkana senjata maru utama maru dari kanang alis pajendran Ida I Gusti Panji Sakti. Saking mangke katekaning dilaku. Senjata mau utama iki pakegaran Ki Baru Alis. Sama kadia. Om Santi, Santi, Santi. Om.